Тураах хайдах хараарбытай саха норуотун остуоруйата. Бэрт былыр тураах мап-маҥан дьүһүннээх эбит. Кини күһүн соҕуруу саамай хойутаан айанныыр да эрдэ тиийэр, онтон саас эмиэ хойутаан хоҥнор да дойдутугар эрдэ кэлэр. Көтөрдөр кини кистэлэҥин араастаан бары ыйыта сатыыллар эбит да, кини тугу да эппэт эбит, арай көтөрдөрү күлүү-элэк оҥостор. Биирдэ чыычаахтар сүбэлэспиттэр уонна кыайан, абаран, турааҕы умайа турар кутаа уот чоҕунан ыспыттар. Тураах куттаммыт, хааҕыргыы түспүт, өрө көтөн тахсыбыт. Мантан ыла тураах маҥан дьүһүнэ хап-хара буолбут. Ол эрэн кистэлэҥин көтөрдөргө син биир да кэпсээбэт эбит. Оҕолоор, болҕойон истибиккитигэр махтал.